Сахалинтан пуҫласа Калининград облаҫӗ таранах Пӗтӗм Раҫҫей паян Пограничник кунне уявлать. Патшалӑх чиккине сыхланӑ тата паян сыхлакансем хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Чикӗ хуралӗн ветеранӗсем паян Канашра пуҫтарӑнчӗҫ. Унта чаплӑ лару-тӑрура палӑк уҫрӗҫ. Ҫапла майпа паттӑрсене хисепленине тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫне хунӑ ентешсене асра тытнине палӑртрӗҫ. Пограничник пулса хӗсметре тӑрасси – пысӑк чыс. Унта яланах чи лайӑххисене, чи тивӗҫлисене суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа та паян Канаша пухӑннӑ йыша Раҫҫейӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен элити тесе калассӑм килет. Кунтах ветерансем те, тинтерех салтакран килнисем те. Вӗсемпе пӗрле уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов генерал-лейтенант Чикӗ хуралӗнче тӑнӑ чӑваш ачисен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварас тӗллевпе Канашри тӗп тӳреме ҫар вертолечӗ вырнаҫтарас тенӗ. Ун валли постамент усӑ лартсах. Сӑмах май Николай Федорович тӑрӑшнипе паян Чӑвашра пилӗк палӑк вертолет. Палӑк ятне конкурс ирттерсе суйланӑ. Канашри саккӑрмӗш шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Карина Спиридонова сӗннӗ паттӑрлӑхпа хӑюлӑх монуменчӗ ҫӗнтернӗ. Ентешӗмӗрсене Михаил Игнатьев яланхиллех ӑшпиллӗ чунтан саламларӗ. Ырлӑх, Сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, юрату сунатӑп! Пограничник кунне Чӑвашра уявлама килнисен йышӗнче Альфа ушкӑн десантникӗ, Раҫҫей Геройӗ Вячеслав Бочаров, паллӑ шоумен Леонид Якубович. Пирӗн ҫӗршыв чикки 60 000 ҫухрӑм ытла тӑсӑлать. Ӑна тӑшманран сыхласа нумай ҫамрӑк палӑртнӑ. Паян ветерансен пӗр ушкӑнне Афганистан чиккинчи паттӑр ӗҫсемшӗн патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пур пограничниксене те праҫник ячӗпе саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Пограничник вӑл питӗ пысӑк тивӗҫ, чыс. Пирӗн чӑваш ачисем граница ҫинче, граница ҫывӑхӗнче питӗ лайӑх служить тӑваҫҫӗ. Пысӑк спасибо сире. Уява килнисен йышӗнче симӗс пограничник карттусне тӑхӑннӑ Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумне Анатолий Князева та асӑрхарӑмӑр. Ҫапла, вӑл хӑйӗн ҫамрӑклӑхне чикӗ хуралӗнче ирттернипе тивӗҫлипех мухтанать. Хальхи депутатсен хушшинче унашкалли сахал. Эпӗ Дальний Восток округӗнче пулса Благовещенск ҫумӗнче линейный заставӑра Китай границине сыхланӑ. Икӗ ҫул хушши. Вот ҫав тери савӑнӑҫлӑ паян кунта тӗл пултӑм хамӑн пӗрле служить тунӑ ачасене. Кӳршӗ заставра вӗсем пулнӑ. Ҫав тери пысӑк уяв Канаш хулинче, ҫӗрӗ ҫинче ҫакӑн пек палӑк лартнӑ паян. Ҫав тери халӑх нумай, пурте савӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн ҫав тери ик хут уяв паян пограничниксем. Пире ҫавӑн пек уяв туса панӑшӑн Канаш хулинче. Уяв ячӗпе сире, Анатолий Петрович. Тавтапуҫ пурне пӗтӗм пограничниксене уяв ячӗпе. Ҫак кун нумайӑшӗн асӗнче ӗмӗрлӗхех юлмалла. Вӑл ҫамрӑк ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ урок пулчӗ. Чӑвашра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен 12 ывӑлне кӗтсе илеймен ҫемье те пур. Паян та пирӗн хушӑра ҫӗнӗ Руслан Желудкинсем, Леонид Константиновсем, Евгений Борисовсем ӳссе ҫитӗнессе шанатпӑр эпир. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.